Nyob tsev los? Hmo no mej npaj tshwm tsis tau a? Hmo ib yog kuv ua neej tsis leej lawm twb yog kuv tsis tau nqa kuv lub txaj no, hmo no mas ua los koj kuv tshuaj los koj hlwb hau tawm tag. Mas sab es thuav pob tw yau ne. Tos ib plag li zaum sub plag dab. Koj tua los pob tw yau. Tom qab tuav thaj neeb lawm hmo no kuv npaj tshwm lawm. Nqa kom leej leej koj, hmo no kuv ua ib thaj neeb mas ua los koj tawm plaws los, ua los koj tua kiag xwb. Npaj lawm maum li nyob ti cia li dab tuaj txhob khiav li hmo ib os. Chuẩn bị. Lauj kaub, koj nyob qhov twg koj tawm kiag los tom no lauj kaub, hmo no mas kuv yuav yuav koj tus plis tiag tiag lauj kaub. Maum li, maum li, maum li. Niam Xab, koj hais niam los? Hais niam, hais niam. Kuv rhuav rab ntaj thiab, kuv mam rhuav kuv rab ntaj kiag. Koj hais niam los? Hnub no koj kawg tuag xwb tiag, kuv twb tias hnub no kuv cov hwj huam mas keej tshaj plaws ne. Los koj kawg tuag xwb tiag. Sawv daws muab kuv rab ntaj los, kuv rab ntaj los kuv tua kiag xwb, muab los, muab los, muab los, muab los. Lauj kaub no hmo no mas cov ua tau hle xyov yom. Keej tiag tiag li. Kuv twb hais nej tias ua mov kuv noj tau tau kuv mam muab peev xwm no ne. Nyob kiag ua tus qaib tus nyuj kuv no. Tso siab lawm, muab koj daim tiab ntsauj kuv saib. Yawm Saub ua ib thaj neeb tas Yawm Saub tso siab tiag tiag li. Maum li, koj cuag kuv paus luaj na. Tos es, lauj kaub twb khiav ces kuv mus tsev os, es nyob kis ua tshais hu kuv tuaj noj tshais os. Koj puas mus? Txoj kev mob plab kev leej twg los yeej tsis xav mob, thaum hais tias mob plab kev tuaj lawm ces ua rau yus noj mov tsis qab li, ua rau yus noj mov los yus pheej dhuav dhuav tej zaub mov, lossis hais tias thaum uas yus noj txaus yus pheej xav xav ntuav tej ntawd los muaj. Koj noj txaus los mob, tshaib plab los mob, noj nqaij qaib nqaij ntses mus los mob, ua rau koj tsis thov nyob li, lossis hais tias thaum koj noj txaus tuaj ua rau koj pheej xav xav ntuav, ua rau koj tus kheej kaus kaus zog tej ntawd los muaj, lossis hais tias ua rau koj dhuav dhuav zaub dhuav dhuav mov tej ntawd los muaj. Ces koj los saib rau kuv lub tshuaj ntawm no thiab los tham kham rau kuv lub tshuaj ntawm no. Lub tshuaj no yog lub hais tias yuav pab tau koj tus mob xws li mob ncauj plab, mob plab kev plab huam, lossis hais tias ua rau koj noj txaus los mob, tshaib plab los mob, mus rau li koj noj nqaij qaib nqaij ntses tej los mob, ua rau koj mob qhov muag tawv tawv paj tej ntawd los muaj na yom. Ces nej sau ntawv tuaj saum no lossis hais tias hu rau ntawm kuv tus npawb xov tooj no na.